Nā, kia anga atu tātou ki Te Tai Tokerau ināianei, otirā ki te rā o Waitangi e kainamu mai nei. Kei reira tā mātou karere a Maiki Sherman e mātakitaki ake ana i ngā mahi whakariterite. Anei tana pūrongo. E kore he rā ātaahua i tua atu i tēnei mō ngā mahi whakariterite i te rā o Waitangi. Heoi, pērā ki ngā tau o mua, he nui ngā mānukanuka ki ngā whakahaere. It's the land, all the land in Aotearoa has been held for Māori until Māori can get their act together as managers and owners. It's all about management. It's what kaitiakitanga is, it's being a manager of, of your, all your resources. Engari, ahakoa he waewae tapu ki Waitangi, kei te manako nui tonu ētahi. Tino pai te, te, te haere. Tino pai te haere i runga i te, i runga i te mōhio ka, kei te tautokohia e ngā, e, e ngā iwi katoa puta noa i te motu. Kua 171 tau nō te waitohutanga o te Tiriti i konei, heoi, pūmau ki ōna kōrero tōrangapū, kei te noho tauwehewehe tonu ngā iwi tae mai ki ēnei rā. For people like like a whanaunga Honere, nobody's regulating who they are, because they're just running amok just like the system that created them, and they're, they're, they're not um, They're not as honest as they think they are. E tautoko ana au i a Hone, e tautoko ana. E runa anō hoki i te mōhio, ā, kua roa ia i roto i te, i te Pāti Māori e tautoko ana i ngā kaupapa mō, mō ngā iwi Māori katoa, nē. Ko te whakaaro i tēnei wā ka tau te rangimārie, heoi ko wai ka mōhio kia tae rānō mai te tai ki uta. Maiki Sherman, Te Karere.